Nkwohereze ebyokurya ngu obirye? Niiwe nangibiikiire eki wagyendere nakyo? Nyowe ku naaruga aha mugyera, ku naashanga omukingo ebitarimu, ku naaza aha meeza mbishangaho, manya nti nibyo mwa. Hati emere ya sho waarya eyaaki? Kwonka Brown omukizire, ebyokurya byaitu toshemereire kuba noorya ebyokurya bya sho omuri orwo rukwata aho. Reka kubonabonesa abaana baitu. Nyowe noomanya nainga tokuumanya? Otanyetamu babigyenderamu. Nanye tokuumanya. Ndika ebikaari. Ndika begambire. Gamba ebyawe. Nimbaasa kukukora kubi. Oreka begambire. Oze kugamba eby'owaanyu nyowe ongire ota ondegyeho. Ahabw'okuba takwija kugira ota takwija kumbaasa. Takwija kumbaasa. Tokukaho omanya noitwa obukugambaho reero okaza kwetambuza nk'obu. Giiha otandike orye. Kandi kaba orimu noorya. Maama akawaatamu eitaka. Reero ndi nyoko kokuba nondeeba ngu na maama akawaatamu eitaka. Ndi nyoko. Birye. Tandika obirye. Maama akawaatamu Birye. eitaka. Naatamu eitaka naakugira ngu tandika obirye, birye, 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 birye. Hariho kibiita. Taaga ebya Ruhanga itwe titukwenda kubihurira. Hati eki nkwenda kukugambira n'ebigambo byawe tinkyenda kubihurira. Kwihaho iwe obitware kuri omu kanisa yaawe oze kushabira omu aa tinkwenda kubihurira. Naaza kubara emwe ibiri, naaza kubara emwe ibiri, naaza kuhumuura. Tinkwenda kubareeba omu maisho gangye. Nyowe noomanya pasita, nyowe nibanyeta Akebikaari. Ebyangye noobimanya. Haza Ruhanga naakukunda. Tokuumanya. Mukyara we kyandeeta hanu Ruhanga. Naaza kubara emwe, Haza ibiri. Sitaane nimusingura. Nyowe noonyeta Sitaane? Noonyeta Sitaane? Mazima tinakweta Sitaane kwonka niiwe. Omu iziina rya Yesu. Nyowe ndi Sitaane? Nyowe ndi Sitaane? Naagira ngu tinkwenda kubereebera omu kibuga kyangye bwingo. Mugyire omwana, mugyende muhungungwe mutyo mushange bwingo. Haagiremu akantu bwingo. N'egyo enju yangye timukugitaahamu, timukugitaahamu. Reka nkugambire iwe waakinga egyo enju, maawe akagitsigaho naiwe noija kugitsigaho. Noija kugitsigaho nyowe nkugambire. Iwe noomanya ngu n'eyaawe. Iwe noomanya ngu n'eyaawe okagyombeka. Noteekwa kwiguraho. Ruga kikazi, ruga kikazi. Iwe nooteekateeka ngu nikiburaho kuza nkaiwe? Kwonka iwe noomanya nooza kugifiiraho. Tata aha niho wahika. Tata niiwe okwehagara. Aha niho wahika mwana wa maawe. N'okuhata noohata. Niho nahika. Babigyendeiremu bakakweta eiziina babigyendeiremu waayanga wagyenderayo pe pe pe. Hoona buzima. Oriyo noyehaatira reeba hakuhaatira bakakushaho na bakakweta babyendeiremu wenga waaba babyendeiremu. Omukazi akantsigaho niho nahika mpa niinyenda kurya niinyenda kunywa ebintu byona nongyera ntuura nimbonabona munyaanyazi. Tata kwobonabwine. Mbonabwine notuura nkahi? Kimwakubaire nimumpata nshemeriire kubonabona nti kwetekyera nkagyenda. Muri embuzi. Nyowe nduhire mbwenu nakureetera abaana baawe. Iwe babigyendeiremu obareeberere ahabw'okuba tokubashomesa, tokubasindikira kasaabuuni, tokubasindikira koonyo. Nyowe mbwenu naasharamu ngu abaana baawe mbakureetere, waabaire okweteekyera ogume oyeteekyere bakuteekyere nainga ogyende oze kwakiira omukazi waawe oriya ak'ebikaari n'abaana baije nabo baze aho omuri egi hoona shi oraaguma aho? Omukazi ebi yankozire tinkigaga na mukazi, nyanza ndakugambira, wareetsire abaana, ka ngume n'abaana. Kwonka eby'okushwera tinkibigarukamu. Ogyende oshwere oreke kutunyangara. Tinkibigarukamu eby'okushwera nkoohire, nkoohire, Tureeba itwe tutakushemererwa, tureeba weena noobonabona. Obu ntabonabwine ndi aha. Noshusha oti ogwo omwishiki niwe arabwira ati takwenda kugyenda akaza Omukazi kushwerwa. eyampisize noamanya, omukazi akambonabonesa emishango ku agihuriire hati tinki nyowe eby'okushwera nkabihaaga. Manya hati ogwo owaatandika kukuhatira egyo eshaaha nyowe naakuteera ekimama. Nyowe manya hati oza kumureeta nayenda ngu nkiija kugwerwa akagwe owange ahabw'okuba ebi abaishiki noobimanya. Abe yatandika kuza kugira ati, manya kugira ati, kugira ati. Yagira nti, Kandi eka abaana baawe, ndeebe ku baraafe kubi bakufeere kubi, nyowe abaana baawe naabakureetera, naakugambire nka munyaanyoko ngu oreete omukazi waawe omute omu ka, eka yaawe egumeho. Manya okushwera tikugira. Wareesire abaana naabakiira, bateeke, ninza kubareeberera oku ndikubaasa. Hoona babigyendeiremu, hoona nangwa esente zaabuzire, hoona nangwa tugure akasaabuuni, hoona nangwa tugure akoonyo, nangwa akaparafiini turaare omu kizima. Mbwenu nyowe abaana baawe obu naabareeta, obwo ou naatsiga omuka ariyo arwaire, na mbwenu eki oraakore, ompeereze esente ngyende nze kumuraguriza. Ku araakire nawe omureete, ahabw'okuba naakugambira eby'okushwera waagira ngu tokugyenda. Naagira ngu oze kureeta omukazi waawe oriya afite ebikaari oti manya ari akatooreza. Mbwenu ompe esente ngyende ndagurize omwana, ku araakire nawe mukureetere ogume n'abaana baawe aha. Abaana ku waabataire omu dembe, ku waabataire okabaihaho aha mpaha, hati shi nyowe ku waabatwire bakaba bandemire nyowe niiwe waakunze kubatwara. Bishatu ku Bishatu ku barwaire, oija ku barwara obaraguriza nkahi? Mbwenu hati nibwo oija kumanya nibwo oija kumanya ngu omwana arwaire. Nyowe tiinyine sente, nooreeba entuuramu aha, ninyehaatira nyeteekye akasente nkiihe nkahi? Mbwenu shi ku naatwire abaana ngu nze kubakureeberera, nkakora eihano, nkakora omushango, mbwenu nyowe ku ndiyo naabatwire, okanga kwija kugira ngu oteekwe niki? Mbwenu abaana baawe oriyo naabareeba, ebi mbooriireho nibyo ebi. Mbwenu Kandi iwe ku otakusiima. Ogwo ogwo orwireho. Orwire oreete esente nze kumuraguza. Ogyende omureete mweraguze. Mureete nta? Nantagabwa mureesire naaba natambura. Ku oramureete esente Muraguririse ki? ninza kukuha esente. Munyaanya tiinyine sente nkaba omworo nondeeba esente bahare ekatanyagurika. Omwana akugwa omu ngaro nakugira ngu oreete omukazi. Omukazi niwe eka. Omukazi niwe eka. Eka ebamu omushaija, ebamu omukazi, ebamu omwana. Mbwenu ku orooreebire ngu niiwe orikugituuramu wenka, reero nakureetera abaana baawe ngu shera naanywera omu bikopo byona bitoogize ebiri aho. Mbwenu nyowe ku ndiyo naakozire enshobi nkakorera abaana, ka ngyende, ka ngyende na n'oriya aze kumureeta ahabw'okuba naareeba ngu eki naakozire Ogyende ahabw'okuba Reka ngyende, tiine sente, reka ngyende. Obareete mbeeyorere, Ruhanga owaabampire naakubakuza. Tata, tata, hoona oinemu omwonyo? Tiwakureeba omu kiyungu? Eh, sente zo zigira. Tata otuura noorya bitaine mwonyo? Ngubiire omuyaga nkamushabira omu rurano. Kanze kwenda omwonyo owa duka nze oteeke omu. Kampembemu. Kanze kwenda omwonyo. Taata, taata we. Wangi. Twine ekibiriiti. Eh, ndezere ekibiriiti. Ndete ekibiriiti na none otunyanya. Na n'omwonyo, n'otunyanya. Taata haza wanondetera n'akashukaari manya itwe tumanyire okunywa otujani. Nyoko abe, shokazi abe yakugambire. Ezi enkoko noha owazigurira? Ni Danera. No, Danera owu yazigurira ki nasaga yata nti mutazigurira? Beitu bana mwe nimwenda kyona Ruhanga wangye nkoreki? Nimwenda ngu enyombo za mbazi enkoko z'okusiiba nizinteganisa? Aa, kwonka akaba nyowe ninza kukuteera. Iwe ha Danera? Danera, ori nkahi? Ezi enkoko nkugurire ez'enki? Reero nimundeebe siima nk'oku ntarikuzirya emisiri y'abandi. Ewe oigurire enkoko n'oha? Ni Danera, n'ogu owazigura. Niiwe wazigura omu nju waaba nookoramu ki? Naaba ndimu ninsiimuura. Waaba noosiimuura ki? Amahega gakaba gaine ekiro, otagateekire. Naabanza kusiimuura omu nju. Waabanza kusiimuura omu nju hoona okaheza okaija oteeka eby'okurya aha mahega Kandi nkaba ndimu ninkuteeka. Aa, waaba nooza kuteeka saaha zingahi? Nyowe nkube ninyiha esaati ngitware kuriya. Mbwenu aha tiheyeriire gye, tiheyeriire gye. Banza oreebe gye. Eki kasasiro worekiireho ki? Gikirizeho kimwe ogitware. Tindikubaasa kuba omukazi kusiiba mpaaga namweshami. Twara akasasiro. Iwe shatura enkoko teeka shatura speed speed. Enkoko mwazikora zagyenda mbwenu hati nkore ki? Egi njara ei nyine owasha omushaija ku araije yashanga ebyokurya bitariho imwe taranuka imwe. Eshi abaana baaha nibo kubona abaana baaha nibo bantamire. Eh Ruhanga wangye amaizi ka gatarimu bashaija mwe imwe bantu mwe. Adele amaizi ka gatarimu hoona mugume aha nimukora ki mazima? Hati waaza kuhaatira nkahi? Toora ohaate niiwe oramanya ahu oraabihaatire. Hati mbihaatire nkahi akasafuriya katono. Kaboyi toora oteere akazi oreete amaizi aha muriro. Toora. Reeta amaizi tuteeke. Show nanda kwija nanda kwija kurya. Obayo kwanyiriire we nakuuriye. Ntinyine nshonga. Kwonka shi ebi hati kyo niki? Koine enyaanya, koine emyonyo. N'omwonyo ninza kuteeka. Oza kuteeka noyeteekyera? Ninyeteekyera. Hakabaho ki? Omukazi tariyo, banyeteekyera nk'oku orikundeeba. Mbwenu mbwire omwaka gwona ninyeteekyera. Bwakubonabonesa. Nantuura nimbonabona n'omwonyo ngubu n'obushera buri omwe butahiire. Mbwenu kurugiirira oku naakugambira, reka tugaruke omuka, tugaruke omuka yaitu tukore amaka. Noomanya ngu ninkukunda kandi ninkukunda munonga buzima. Buzima ninkukunda kandi amagara gangye goona nigakukunda. Mbwenu naanye ninkushaba gyendera aho onyambe onteekyere. Naamara omwaka gwona ninyeteekyera. Ekyo ka nantakiine aha puroguraamu. Obu waagira ngu noyenda kungarura omuka, abaana bariyo nainga? Abaana bariyo. Abaana abu nyine n'abangye, n'abu oine n'abangye. Naiwe ori owoowe? Ori owangye, naanye ndi owa? Ndi owaawe. Kwokwo nya kwokwo. Ka mbanze nkiteekateekeho. Kugira ngu okiteekateekeho, naheerwe naakubwire, baitu reka tukagyenda tukaraba omuka n'ogu mwonyo n'enyaanya, okanteeka eby'okurya tukabirya, tukagaaniira, naanye n'ebindi eby'okurya tukarya, bikaba gye. Ekyo ka nantakiine aha puroguraamu. Ekyo Ekyo ninkimanya ngu nonkunda kwonka ka mbanze nze kukita aha puroguraamu. Ekyo kikurenga rukundo niki? Ku ninkukunda reka turabe omuka. Hati ka mbanze ngyende. Naakukita aha puroguraamu, nooza kuba nooreeba ninkugambira. Kwonka nyabo, otakuzayo, okirabe puraani okikore kyona rukundo ei nkwiniire. Ekyo naakireeba, ka nkite aha puro, ka naakukuta aha puroguraamu. Ka nkute aha puroguraamu. Gande Kamere Kwanzi Jesus, Jesus my savior. I love Jesus, of course I do, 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 do. Kankaramu style, style my savior. I love Jesus, of course I do, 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 do. Naye muntemu. Wale tunaanza tahezi. Sheke mukande, ora kambe mukande, kamere kwanzi nere. Bora cheri tunaanza Ora kamere kwanzi nere. Miru. Jasawa nekari. Daniel we. Daniel. Daniel. Norebi. Genda wowe ikirenge cya bamwe cyise ruguru. Uze mu nda y'ikitanda unyishyire mu magara. Kiri icyanjye cyahwa. No kubonabona kabisa. Hati nagashahagi. Nirwo kunamukumba amagara umwana we. Mutora hino. Iwe Brian. Kiya abandi wagikora. Choro. Choro kandi ndikureba wagicwa. Tera ha ba magezi nibo ba Daniel nibo bambagizanda. Olorebe ngo naba Daniel. Daniel. Reka ngambire. Zanyo nambe era tito twakitera. Tokubireba. Tokubireba Brian ebyo rukora. Ngo bambagizanda bona precious. Hata norebe wakora. Kitigirikeho. Shonwa kumetara kusharire. Omwana njara hariya nabona hato orya kintu wakugira. Reba hoze kwase hari. Deba honora mwetisa hariya nabona iwo rya. Deba hoje ngeze kushato. Mwetisa rgayo. Rgayo Brian na shaturi. Mama nara. Mwetisa. Mwana nje wako amazima. Hatu no mecho nakore. Brian na shanga ya twakichi. Iroko jendo rugambire sho aizarebe pichi. Tata namwita. Iroko jendo mugambire. No Brian shatura mangu chitechi. Ocheze narwaheza kuheza techitechi. Ninyendo ze kutahamisa. Kali akadrama kalititani. Ukataho kizi. Kandi waheza. Oze kurebe mbuzi. Shatura no bwira reka kuza kwekwasa kwasoje. Nore, numuhurire mama. Koko bano reba nyonyeta nyoko. Nyoko tokumanya. Nyoko gahatindi nyoko. Nyendo chimanyo otyo ngutindi nyoko emirime inakuragira ni nyendo jukore. Aze shagaru udachikibiro wajihereza. Tumwetisa ze kusubure mbuzi. Mpara hizi. Wanji. Mpara hizi. Wanji mama. Kotaka hizi. Ebyo kurya mama birya mihege biraje kusi. Toka hizi. Ebyo kurya biraje kusi mama. Abana banje barariye tabakarira uhono ngandira ngo ebyo kurya tabakahiye. Mama manyana abanza atakureta amizi atarihona amizi atarihona. Hata kuti nareba ndoko kuteka togubasa shohora. Noma ngoko kuteka gwakurema. Mama kanite. Iroko jendo ze kuretera kuri ogenderete mondi ohende nebyoro bireta. Ebyo byo kuteka byakurema reka rigirenta. Kare mama. Aba bana nyoka baba bakumbona banesa. Ndaya hatana nibisi byona bikirya. Buri kimwe cyona kirya. Reka mbatekere mangu bana mwe muki. Namara. Leta yago mizi. Abakun. Mwasiba mtasi. Namara gani? Omucha gani? Ndiyo. Obutuzi bwa hati bwevirebi. Mugwire hiwo bw'akashano omukashano. Konka nko kungombere ngo butuzi bantu mwe. Mama sharinga. Mama yeye na nani mwenda ho kache bambi. Mama, wanji nibakwe. No hashogor kunye. Ninye mukazi. Niwe tarkutaha munje. Atishabwe ncho takutaha munje. Nakushemererwa. Niinye naakira. Ori owa mbere? Ndiyo. Mazima reeba taahamu oshutame. Eego bantu. Eego. Muriire muta? Turiire gye bambi. Shana iwe oku oriire? Ndi aho. Eh, waarugaho waatwijukaho? Naahika aha bantu mwe ku naahika omu kibuga kyawe. Eego. Bantu mwe naavuga naareeba obutuzi. Mazima ka nooba Obutuzi bw'obwire obu nk'oku mbugombire. Mazima. Bantu mwe. Mazima gira obusingye, obutuzi ni Rwanda nitwija kukuheereza nootwaraho. Eego. Tikiine nshonga obu waayehikira aha. Eego bambi. Mbwenu mukazi. Wangi. Na ninkubuuza aha mubazi mukazi mutaahi wange. Obu ndi aha ndiire kubi. Ka noshusha oku noomanya emibazi tokaanyamba. Enda yangye neeteera orubazi rumwe, mbwenu ebiro ebi tiinyine busingye mazima. Mazima omubazi, omubazi. Manya mwana waitu tukajunwa. Ku twajunirwe titurikukoresa na bishaka. Kwonka si ku waajunirwe, hoona n'emibazi yoona okagyebwa mazima. Mbwenu tinkukoresa mibazi. Tinkubaasa kukuheereza mubazi. Shana n'okukushabira nyowe ninkushabira. Kandi manya ninkushabira n'enda neeza omu buteeka. Haza abantu bakwikiriza kwonka okwikiriza kwawe kwe nikwo kukutambira. Iwe kasita nkugambira okaikiriza nkakukwataho, n'omu bafumu ab'ekinyankore tokaazamu. Ni Yesu naahuguura enda. Mbwenu reka n'obwe nkushabire, reero na waagyenda ngyende nkushabire. Mukama Taata omunyambabazi maani g'Isiraeli, Taata owaahangire eiguru n'ensi, reeba ninkukwatsa ogu mukyara Mukama. Noomumanya kukira oku ndikumumanya, Mukama. Iwe Ruhanga wangye, Taata, oku waataire enda y'omunda noogimanya. Mbwenu eshaaha egi, Mukama, Taata, niiwe oraagihuguure. Baasa kugitereeza ebaase kugyenda omu buteeka. Reka buri maani goona aga Sitaane agakubaasa kugikiikamisa omu iziina rya Yesu. Eshaaha egi ningeemerera ninshazamu emirimo yaago yoona, omu iziina rya Yesu orikukira amaziina goona, Yesu Kristo Mukama waitu. Webare Yesu. Maama! Maama we! Taata areba ngu gwaha. Ijo reeba mutabani waawe eki yaakora. Mbwenu orwana rwawe rwa Brian. Waareeba ebi ntwire ninkugambira, nooreeba Brian eki yaakora piki yaawe. Brian yaagicwa piki. Brian. Kandi ntwire nindikugambira orwana rwawe ngu rwine emicwe mibi. Brian nkamugambira piki egi nti neeza kumwita, kumwikarra. Kandi nkugambiire Brian atwire naagishiisha. Nyowe ku yaagicwore. Kandi oine orwana rwine emicwe mibi. Brian nkamugambira piki egi ngu ni. Brian. Tindagambire nti piki egi nti ogume ogyerinde. Nangwa ija okwate tunanke tugigaremu enziga. Gira obwire. Taata buri dakiika naagiriho. Abaana akamuta kuhurira. Nkoze teekemu. Kwonka obwe mwami, ekyo ekintu buzima nikwo warora ngu kishemereire kuba nikitwazibwa kiti? Kuriya kugira nti nikwo tuura twana ngu ngire nti. Aa kwonka ebyana byawe noobihorereza munonga nyowe nangwa n'okuntama mpuriire byantama. Mbwenu hati ngambira, iwe ku orinomanya ngu nikwo bitwire, nyowe n'ebyawe byona byantama nangwa n'okuntama. Kyegi nikwo etwire. Taata reka nkuyambeho weeza. Kateeka study Brian. Naagiriho buri dakiika, buri dakiika naagikwaitse arikugivuga. Brian nkagambira biki egi? Neeza kukwita ku otakuhurira. Taata buri Ku otakuhurira. Mukama akukorere eby'embabazi buzimazima waaruga aha kandi ogire okwikiriza otware eidaara ry'okwikiriza ahakuba nyowe niinyikiriza ngu buzimazima waagira okwikiriza omu mutima gwawe Ruhanga buri kimwe kyona naaza kukikora, naaza kuhindura enda yaawe, noija kugyenda nooha obujurizi noogambira n'abandi kurugiirira eki Ruhanga akukoreire. Ninkira. Nookira gye buzimazima, ogyenda nootambura gye noonaga omukono. Eego. Kare bambi. Kare bambi. Osiibe gye. Mazima ogyende gye tihaine ekirikumurema. Amiina. Eh, mazima webare kuntaayayira. Mazima kyankora gye kureba ngu wampikaho. Eh, omukazi reka nkuheereze obutuzi bu wanshaba. Eego Eego mazima. Eh, naamara mpeereze akaveera aho mpeereze omukazi eki akwenda. Eh, mazima waashaba nooheebwa. Eh. Eshi mwana w'omukazi wenda. Aha butuzi. Eego. Buzimazima aho. Reero obwire obu bwe. Eh, kandi woine enda. Woine enda nikyenda eki orahurire nonda kyona. Omwana w'omunda wahurira wanda ekintu nikyenda okirye, omwana w'omunda atunge obusingye, akure gye, agire amagara. Ebyo nibyo birikuzibira abaana kuba gye manya omunda. Otoore amaazi mazima ogyende gye. Webare bambe. Yesu akurinde gye. Mukama akuhe omugisha. Kare mazima. Kare bye. Ego. Nakushemererwa niiwe omukazi. Abakunu. Abakoni turiyo konka shi habaho ki? Kandi nindeeba omukazi nomuhereza mutinzi hariho ki? Iwe noomanya ogwo omukazi ahu atuhikize? Nka yanaruga aha shi Yanaizire kwenda enda ye kayagira ngu eri orubaju rumwe nangwa yanana omubazi konka noreeba enye nyowe nkajunwa kanamushabira Yesu Pastor ariyo naagira ngu naitwe tugihanikire mbwenu kandi hati ona buri izo endawa tiziteera sayidi emwe. Niziteera sayidi emwe. Kwonka ekyaro kyona tihaine ahu atakatuhikize. Iwe Mbwenu naitwe tugihanikire. Reka nkuhereze akatebe. Agandi baana. Reeta akatebe mazima omukazi abanze ashutame ture nanye namuhikize aha mino kwonka kandi eki yakora nakyo nandi okubanza kukibuuza. Apaana Reeta mbwenu akatebe oriya omukazi ebye yakyaro tubiruhize. Oine na n'obutuzizi? Nyine na n'obutuzi. Hoona si iwe obutuzi bwegyesa aha muka eso ozituura ori omwekyo. Obanze oshutame. Obwihire iso obwo obutuzi. Kwonka kandi mbwenu ku ogire ngu bwabwiriireyo naza kutwaraho. Oriyo bantu mwe. Ndiyo ngumire. Mugumire. Tugumire. Tumwine enshonga. Tugumire twine enshonga iwe agari omu kyaro omu Yesaasire mukore yakugambire bingi nomwesaasira. Kasi wareeba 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 nagamba kwonka nomanya omuntu. N'ekyo eki wakora manya eki agamba. Ishi iwe birugeho ahakuba nokikora ogaruke okyeteise. Nomanya omuntu kuba ori aho enda ei zituhikize buri omwe enda neraara kubi kwonka oza kwekorera omuntu namureeba ku nareeba nahingura mbwenu reka nduge ahari sitaane aragwa ahandi aragwa ahandi. Manya twine omutonganizi bantu. Ogwo ow'ahaiguru. Ogwo ow'ahaiguru. Otarya nguzi. Mwe namurugaho murugireho. Ruhanga abe niwe yabakora oku akwenda. Mbwenu ku arikureeba abarimu barira aha bitanda agira ngu bo ti bantu nkawe. Hati si mwana we. Oreke kuguma nohika hare ebintu. Iwe tiine kumuha mutinzi ebyo guma obirekye. Hati nkutebeza ki? Ago wahaka ebikaari obaire wagahuriire? Mpuriire nigaraba muntu. Kwonka oriya omukazi nawe yaatiizire kuba runkimi terunkuuri nabwo ku omureebire kandi tunywane twesige bakye tunywane bingi twesige bakye. Oriya n'omukazi oriya n'omukazi abaana tokumanya ngu batuura ou yabaise enkazi abaana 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 ahi bakuriire abaana n'aho mbwenu bakuziibwe embabazi za Mukama. Baise enkazi abo naakibareeba shi? Ensi iwe abaana baasangire naayenda ngu abagire ata? Mbwenu aho orwatwire nyina tirukamurabyaho? Mbwenu hoona si iwe enduuru eziri omwabo iba si nkutebeza ki? Iba si nakimureeba amucwire busha. Ayi bambe okahika aha musaiza kandi oriya omusaiza yatetwire nibamutayo. Nibamutayo ahabw'okuba obwo ashangire abaana bakuzire kwonka ariyo nabi mbwenu hati nayenda ngu abaana abiihe omwabo batebwe. Takumanya nawe ngu azaire, takumanya ngu ekyatwire nyina nawe nikibaasa kumurabyaho. Shana abamire abagarure omunda. Oriya omukazi ngu naacwa nk'oku orwara naraguza ngu aine amaguru maraingwa nairuka ngu naakiza harimu esaaha emwe noomureeba hariya esa hoona eriyo emigambire. Hati nyowe oriya omukazi oku naamureebire eriya eka yo yiine arakyahwa kyahwa ekikuru nyowe nkamukwasa ow'ahaiguru nangwa ebyo byona byabindeesire ekyakindeesire. Naahika omu amaisho gaahugira aha butuzi, n'ebigambo byaba bingi. Kwonka nakyo nikyetaaga kushabira eka ya nanka. Naaniinyenda ngu onguzeyo orusente. Naanyendizire orusente. Naanyenda 5000. Nakyo munywani wangye, 5000 zoona. Mbwenu mazima esente ka naanaherize kuzikoresa, naagura akahunga. Mbwenu niinyenda kukugambira omu nshatu naatsigazamu enkumi ezi. 2000? 2000 zoona. Nazo zimpe ninzitwara. Nazo nozitwara? Ninzitwara. Bakagira ngu owakorera nacwera, biri naaba nayuza. Obundi okabona n'ondijo Nkagyenda ebitakarengire mbe batehe amakapa. Eh, hariyo omukazi tiyanyetera ekitookye ky'enkumi ibiri na n'otunyobwa. Eh, nanyenzire ngu ngure. Nazikuha mbwenu nizakukora. Hati mpereze 2000 ezo. Kwonka shi mwana we, nyowe niinyenda ngambe amazima. Gamba. Hati naaba nazikuhera 2000 nozingarura ryari? Erya nyenkyakare. Mbwenu oraba nanye mbwe shi nimba nasigara. Nyenkyakare saa 8. Omwonyo Hati saa 10. gwakwa. Saa 11 nyenkyakare saa 8 ninza kukuheereza akaishiki ninga ontumeho akaishiki kawe ka Kasarindi ninza kusiga nazigambira omwana ninza kuzikure nyenkyakare Kasati hati ku orikunyaga nyenkyakare nogaruka hati ori yagira ngu ekitookye ky'enkumi ibiri tinkubona kyakiro. Tokuraara kwendiho mazima reka ngye nzikuheereze. Ka nomanya. Reka nzikuheereze. Kaserini rugayo tureebe. Aha, Catherine, ogyende omu nju, oze aha piro yangye, oimusyeho, nooza kushangaho esente eziraabe ziriho 2000 ozindeetere. Mangu. Kare bambi. Ninga wasangaho n'enkumi 3. Hariho 2000 zonka naho naakimanya nizo ziriho. Hoona Nangwa nimanya ku waaba oziine. Tokaatwine mwensengera esente. Nimwe kigiire. Manya esente kagira amaiso mabi. Kabwenu bantu mwe barireeta. Esente egi ekagira tokuhurira ngu neeteerana n'abataka. Mbwenu mazima nizo saa Mbwenu nakugira ngu nyincakare saa 8:02. Korareeba zaaba endakiika 2, iwe ntumeho omwana. Namara. Mbwenu Mukama kumpeera omugisa, Omukama w'abaana sinaninza mbiti iwe nomara kuba wabonera omunago nk'ogwe. Genda ekigure ekitookye mazima. Reka ntwarire abaana ekitookye nyincakare saa 8, kandi kati nayeraganira niwe. Mazima nindeeba. Webare, webare. Kale. Bana. Mazima. Mukama kumpeera omugisa. Mazima ningakiira mu izina rya Noja ngu zaziriyo wampereza ezi, ninkumanya. Nomanya gye mazima. Ego bambi. Mazima watureebaho. Nabareebaho. Kiroko mazima ogende kandi gye. eriyeka n'okugikwasa owahaiguru N'omwe ori mutari omusinga barokore. naza kufa mukyeno Kandi mushabire abantu nimwe mutajunurwe, mutajya ngu Yesu nahurira abajunwa bonka abantu. Hapana, n'abatajunirwe nk'egyo kwe kuba nabahurira. nehwerekyera. Babigendeiremu mbwenu we. Mukama turi kuranga. Babigendeiremu na n'abaana be. Yego. Wareba kandi tuza kuba nitubireba. Ka tumukwasa owahaiguru agire eki yakora aha rubaju rw'eka egyo. Kare bambi. Kare mazima ogende gye, kare mazima. Catherine, mwaherize kwoza ebintu? Mukati. Wange. Wasiiba oti? Ndi aho. Shente oshabe. Shente yawe yaza omu rutookye. Nomukade kanga mbere ninza kwita omuntu aha yoru. Kandi n'eki Brian wabuura? Mukataata eki ariyo natukora. Nyabura Brian, otiita omuntu, otiita Ati omuntu. biitu tinkumanya ahu bari, nanyizire kugambira shwente agyende aze kugambira taata atugambirire omukazi aturigeho. Ah, otiita. Kyakitari ekyo nyowe ninteekwa kumwita. Otamwita, nakweshengyera. Ninza kwita omuntu nyowe omukade kangambire. Hapana Brian, otiita omuntu. Otiita omuntu. Nibakukoma. Biitu boona hati tinkumanya ahu bari wena sister. Noija kubabona, huumura. Huumura mwana wanje. Huumura, otiita omuntu bakakukoma. Nakweshengyereza, otiita omuntu. Brian, gwe waba oine emico mirungi. Ka waba oine emico mirungi okabaki. Reka kurira Brian. Reka kurira, huumura. Kaboyi, leta akatebe. Kuriire otasi kanorera kintu nyowe ninteekwa kwita mukataata habeho ki Eki hariho ki? Natubonabonesa bamara ebiro 2 tutakariire. Ikiwe na shwenta yawe busitama aha umuganirire musitame. Nyowe shwente tinkuza kwemera egi embeera y'okubonabonesa akatwima ebyokurya kandi ekibanja kyabe kiri ekyamaawe wiitu. Muruge mwije musitama aho akatebe. Mutekyerereze murye aka n'aka murye aha mushana musitama. Ati shwente ekyo nanyenda kukugambira ekyambere, ogwo omukazi omuto yamara ebiro arikutubonabonesa atakutuha byokurya. Ati shwente nanyenda ogyende owa muzeeyi omutureebere oba taata bakamuroga oba hariho ki omukazi namutegyeka buri kimwe k'okumugambira hunama atundamu. Nangiire aha mugyera, kuniija nashanga emere etarimu omu kiyungu, kunaza omu kiyungu kunaronda ebyokurya kubyamburira kutaaha omu nju nshanga aha meeza hariho ebyokurya, nyowe nteekateeka ngu ninye babakozire ki bababiikiire, yashanga nimbirya yabishukamu itaka. Nkakuheereza ebyokurya ngu obirye? Niiwe nangibiikiire eki wakyemere naki? Nyowe ku naaruga aha mugyera, ku naashanga omukingo bitarimu, ku naaza aha meeza mbishangaho, manya nti nibyo mwampaire. Hati emere ya sho waarya eyaaki? Kwonka Brian ayikizire ebyokurya bye toshemereire kuba norya ebyokurya bya sho omu yoona ei tatakugira. Yorwana ororwana orumbonaboniise munonga omu ka egi. Ekikuza kukubaasa ninza kukireeba. Kuza kubihuurira ki? Mbwenu ekyo ekikwenda kukora noija kukireeba. Nogira omusawo shi noyenda kungira ota nyowe nkiizanyise. Tigayiha esaano ei waateeka aha. Tokukaho omanye noitwa obukugambaho reero okaza kwetambuza nka Giihe otandike orye kandi kaba orimu norya. Maama akahwatamu eitaka. Ndi nyoko kw'okuba nondeeba ngu na maama akahwatamu eitaka. Ndi nyoko. Birye. Tandika obirye. Maama akahwatamu eitaka. Naatamu eitaka naakugira ngu tandika obirye, birye, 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 birye. Hariho ki beitu? Reeba ogwo naabuuza ngu hariho ki? Bashanga nangye bajukamu eitaka. Kandi mukazi wowe otanyerinzire nooza kundeeba eshaaha etari ya hati. Tihaine ku orangire, nyowe nkaija nyizire kushwerwa. Oija kugira, oija kundeeba. Ndi omukazi muto nkaija nyizire, tihaine ku orangire. Oija kundeeba. Yaa, irooko mutuntumuke mugyende mutyo. Nyowe ka nyegumire omu ka yangye niinyetara. Ati omwana wa mugyenzi wawe nashanga ebyokurya birimu eitaka nimuhajana ahabw'okuba. Iwe mushaija otamanyiira. Ku naabuuza Otamanyiira nyowe orabaho ogyende oze kukibuuza kitabani kyawe muhungu ngwe mutyo. Ishe. Yabisikamu eitaka. Ruhanga wangye Muzeeyi n'obu yaakuba ari iwe tihaine Ruhanga kyakukora. wangye Yesu yabishukamu eitaka. Ogwo omukazi akaba yankwatsire yangiire We naanye ni nk'enjara. Kunu ogwo omukazi omuntu aramuhona. Haza Brian iwe otarimuteera. Otarimuteera. Ogwo omukazi titukwija kumuhona. Shwento, Niiwe orikubaasa kuzayo okagambira muzeeyi, ahakuba iwe naakwikiririzamu niiwe mukuru w'eka, niiwe mukuru we. Mbwenu waazayo okamungambira kandi ku otari kumugambira, nyowe ninza hariya nihabaho eshagama. Kwonka we Omukazi yaaturisya. yaariyo. Ku yaahurira orwari, yaija kwonka tihaine eki yaakora n'okugira ati nangwa ebyokurya by'omwana waashukiramu ky'eitaka. Mbwenu shi waaba waazayo, obundi iwe akaakuhurira. Nyowe naaza kuzayo. Mbwenu shwento, kyaba kitari ekyo hariya. Nihabaho eshagama. Naaza kuzayo. Otiita omuntu. Otiita omuntu Brian. Aa shwento eriya ni naariha. Otiita omuntu nywa akachai. Kandi ku tarikwita omuntu ninza kutorokaho ahakuba hariya tinkaagumaho. Nangwa n'obwo otorokaho kwonka otiita omuntu. Otiita omuntu Brian nywa akachai. Nywa akachai. Omukazi oriya Shwento omukazi atukabize. Oriya omukazi nyowe mbwenu tinkumanya oku yaaba. Nyowe naaza kuzayo n'okunywa chai tinkiginywa. Twende ozayo tureebere taata. Eego. Omukazi yaaturisya. Ee. Reeta nkwongyereremu akandi. Aa reka nywe gye ishwento yaatsigamu ekirimu. Ka nkuteeremu. Kwonka waaba ori kubi. Kwonka ogwo omukazi imwe nimuza kumugira muta? Ekikuru mugire emicwe mirungi mumwekize. Oriya n'obu waakumwesiza n'omukazi Otarwana mubi. na mukaasho kandi eki naakushaba Brian. Mukaasho omwekize, omurugyeho, omureke omukazi ogwo aine orubwa, omwekize otamukwataho, omureke Ruhanga niwe arimuzimuura. Iwe ou araakurwanise iwe omwekize, ogume noomureeba nk'omuzaire waawe. Noomanya mukaasho akunda emishango, naafa ngu omukwateho nk'oku oraamukwateho, bakutware omu kihome ogwemu. Mbwenu iwe ekikuru omwegyendesereze, Ruhanga we niwe arimuzimuura. We akunda eby'okurwana, naayenda ngu omukwate kandi otarimuteera. Otakaamuteera, Ruhanga ogwo ow'ahaiguru niwe arimuzimuura. Iwe ekikuru ogume omushabire, oshabe, oze omu kanisa na sande ogume ogyende oshabe, Ruhanga niwe arimubuuza. Nyowe Mukadi, ka ngyende nze kureeba Shwento yaagamba na muzeeyi. Kandi obwo wagyenda waaza kuzayo kandi kureeta orutaro, ngonda okuba ori aha, Shwento yaakwija akabikucwekyerereza okiri aho. Hapaana, ka nzeyo. Brian otarwana. Ee otarwana nakweshengyereza omukazi akakutwara omu kyoma nakukwata. Eego otarwana mwana wangye. Ekyandeeta murumuna wangye. Abaana mbonabonesa baki? Mbwenu mwine maawe kabigambire obwo ndeeba abaana tindikubaburaburiza omukazi akambeera omukazi, omukazi omukashwera omukazi ow'omuka yaaba ow'okwanga abaana yaaba ow'okubonabonesa mbwenu omukazi nikwo yambeereire akambeera ekizibu obwo ndeeba mpa omukazi akambeera ekizibu. Kwonka shi iwe tokukimanya ngu eka yaitu tezaanirwamu? Kashi hati nkaba nyenka hati obu wampika tiwampa amagyezi. Oti omukazi naabaasa kukutegyeka. Omukazi naabaasa kutoroka omuka ahabw'omukazi. Eka yaitu tekuzaanirwamu. Mbwenu obu naakubona mukuru wangye, ekikuru ogwo omukazi tihaine eki turamukorera. Ekambeera y'omukazi. Hati Nyete ekika kyona tumukwatanise. Turimurondere omubazi. Ndonde mubazi ki? Kibooko. Kibooko niyo ekubaasa abakazi. Omukazi ogu kanyita Kibooko akanyita. Okureba Kibooko kuri nagamba nti omukazi akankiza amaani nobu oraryampa eka ntakikurugamu ahabw'omukazi. Kibooko ninteerera kuri nanyita Kibooko akanyita. Kika kyaitu orareebiremu ekifiire nkaiwe? Tindikifiire. Nimwe mwandeetera ebizibu byona. Nkabagambira nti tinkyenda kushwera. Iwe na munyaanyako Kibanuga, Kibanuga nangwa yampa yampa ati nooshwera ati nooshwera ati nooshwera omukazi naashanga abaana. Hati omukazi ei yampitsya. Nkabeegabire oreke kumpitsya ekifiire. Omukazi eby'okushwera nkaba naabirugireho ndikweteekyera. Hinga, ogyende oze kwakira omukazi waawe ori ak'ebikaari, n'abaana baije nabo baze aho omuri egi. Hoona shi oraaguma aho? Omukazi ebi yankozire tinkigaga na mukazi. Nyanza ndakugambira, wariisire abaana, ka ngume n'abaana, kwonka eby'okushwera tinkibigarukamu. Ogyende oshwere oreke kukunyangarara. Tinkibigarukamu eby'okushwera, Ahabw'okuba manya nkohire, nkohire, tureeba itwe tutakushemererwa, tureeba weena noobonabona. Obu ndabonabona ndi aha. Mbwenu shi hati ogwo omwishiki niwe araguma takwenda kugyenda akaza Omukazi kushwerwa? eyampisize niwamanya, omukazi akambonabonesa. Emishango ku wagihuriire, hati tinki, nyowe eby'okushwera nkabihaaga. Manya hati ogwo owaatandika kukuhatira egyo eshaaha nyowe naakuteera ekimama. Nyowe manya hati oza kumureeta naayenda ngu ngiije agwerwe akagwe owange. Ahabw'okuba ebi abaishiki noobimanya, abaire yaatandika kwija kugira ati, manya kugira ati, kugira ati. Naagira nti ka ndeete abaana baawe. Ndeebe ku baraafe kubi bakufeere kubi, nyowe abaana baawe naabakureetera aha naakugambiire nka munyaanyoko ngu oreete omukazi waawe omuto omuka, eka yaawe egumeho. Tinkigaruka ndi okushwera. Manya okushwera tikugira. Wareesire abaana naabakiira bateeke, ninza kubareeberera oku ndikubaasa. Ku mwashanga ninyeteekyera. Mwangyemeseza iwe na munyaanyako ngu munshwere. Hati hariho omukazi eyampitsya. Omukazi ei yaabaire ari aka ari okwe, nkaza ou naayeyendera, imwe mwampama mwampama mwampatika iwe na munyaanyako ngu ndeete omukazi. Hati reeba ebyarugamu. Kasita nyowe naakugambira oku oraatwaze abaana baawe, nyowe ka ngyende. Ebyatsigara n'ebyawe. Naakubita omu nkora, omukazi takubaasa kwita abaana bangye ndiho ndiho kuriya. Mukama naakora bikuru. Boda ba kunu buriyo nyabo ko watureeba shi okatahukireho nga turi abantu ba Mukama turi abantu ba Ruhanga ego mubayo shi muraire muta? Turaire kurungi. Nkakugira ngu otaruga akakunyeta nyoko. Bambi obushema kane omwana wange kandi niwe yandeeta aha. Yaakureeta aha? Akwatire, aremereirwe, aremire okwetomboita. Yaaba naayetomboita ki? Yaaba naayetomboita ngu nimubonabonesa, nimugira nti kandi nkye nawe. So n'ahabw'ekyo nikyo kyandeeta aha kugira ngu mbashabire. Otushabire? Itwe shi oratuta kumara kushaba? Tikugira bambe ngu timukumara kushaba. Okushaba nimukumanya kwonka naija kurugiirira omutsigazi ogwo oku yantekyerereza, naija kubahuumuriza. Kutuhuumuriza ki waratufeereirwe? Nshanga ndi omubuurizi w'engiri ngira nti ka nyije omu famire egi mbashabireho mbagaruremu amaani. Otushabireho ki? Otushabireho oije otushabireho aha h'ekanisa. Hati omu kitabo. Kuri noyenda kushaba za omu kanisa. Omu kitabo ky'Abakorinso b'okubanza 3:16 nihagira ngu imwe timurikumanya ku muri hekaari ya Ruhanga, n'ahabw'ekyo ori hekaari ya Mukama. Itwe hekaari ya Ruhanga aha tukugyenda. Niinyenda otware omwana mugyende muze kugira muta? Muze omu hekaari mube mwakubuurira engiri. Itwe aha titukwetaaga ebya Ruhanga itwe titukwenda kubihurira. Hati eki ndikwenda kukugambira n'ebigambo byawe tinkyenda kubihurira. Kwihaho iwe obitware kuriya omu kanisa yaawe oze kushabira omu. Aha tinkwenda kubihurira. Naaza kubara emwe ibiri, naaza kubara emwe ibiri, naaza kuhumuura. Tinkwenda kubareeba omu maisho gangye. Nyowe noomanya pasita? Nyowe nibanyeta Akebikaari. Ebyangye noobimanya. Haza Ruhanga naakukunda. Tokumanya. Mukyara we kyandeeta hanu Ruhanga. Naaza kubara emwe, Haza ibiri. Sitaane ningisingura. Nyowe noonyeta Sitaane? Noonyeta Sitaane? Mazima tinakweta Sitaane kwonka. Nyowe ndi Sitaane? Nyowe ndi Sitaane? Naagira ngu tinkwenda kubereebera omu kibuga kyangye kuriiwe. Kandi ku baagira ngu baine amaani ga Mukama, kandi Baiburi ka baaginaga, kandi ku baabaire nibeesiga Mukama waabo, ka baamunaga. Kwonka ku naabakwata, bambaza kundeeba, naanye mbateere, bareebe Mukama. Ogwo omukazi nyowe pasita nduhize nariha nawe iwe ija tugyende tukiteeke agumayo nyowe omukazi endisi eyandisizemu tukamureka erizooba tiihireyo piki yaitu na Baiburi yaawe. Maani aguruka omu furegye cyane cyane. Mukama Ruhanga omupereza oine amaani kwata aha mukazi oriya kandi okamuhindura okihayo piki yange omu iziina rya Yesu ahabw'okuba naanye ninkora omurimo gwawe kandi ninkiriza ngu Mukama tarekire kumurema. Hati otangambira eriija nitwenda Kare okwihaho kikya. Kamwine Yesu wanyu. Okambonabonesa Tukuba niwe mwaguma nawe. Tokigaruka kumbonabonesa Mwagira ngu ndi Sitaane. Aho oragikwateho ngu mwine Yesu wanyu. Kamuragikwateho egi piki egi niinyenda mbwene. Mwana we ka niiwe mwana wa magobaho Taata Ruhanga nayebare wakureeta mwana we Kiije kiije buhooro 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 obayo omwana wa maawe obayo ogumire Mbayo sha niiwe. Bantu mwe nyowe nkaza aha omushaija akanyanga. Abaana shi? Abaana ahi naabatsigira oweishebo tinkagarukayoga mwana wa maawe. Reeba nkaza aha eby'okujwara reeba akatengye tinkareeba. Mbwenu omushaija ku yaakambonabonesa abaana bangye boona nkabatsigaho. Kwema ndugayo tinkabareebaga. Mbwenu mwana wa maawe waaruga okwo tukantabaguze. Naagira nti ka nyije nkureebe obundi nkakureetera akakenda naiwe ogire eki waaba. Bantu mwe Ruhanga rwangye mwana wa maawe webare. Ngaha, N'obu ngaha, oraabe ori murumuna imuka. wangye Imuka webare oteebaza bantu, otateeka webare, amazita. webare. Webare kunzaahuura. Inuka sitaane. Wandeetera omwenda webare bambi. Inuka Nyowe sitaane. nkabona omugaiga yanteeka omu rutookye omu ahi naatsigiireho abaana bangye ntuura omu mpaha ninkora akampeereza akaju omugaiga ku arikwija yaareeta akashukaari anagirayo. Kyahuumura mwana wa Abaawe maama. babayo Bari. nkatsiga oine abaana babiri Bariyo mbwenu hati oine bangahi? Nkongyeraho omwe. Okongyeraho omwe oine bashatu. Bantu mwe mbwenu nyowe abangye tinkumanya kwonka Ruhanga ogwo ow'ahaiguru niwe naaba amukwasize. Huumura huumura. Eikwera ry'omushaija ryankoreire. Tihaine n'oku naakubaasa kugarukayo. Muntu we nkagyenda naatsigaho obwana bwangye. Obwana niinyija kuba naarugireho bwaza kuzaana. Nyowe nkaba ninza kuronda ekyokurya. Noomanya omushaija akatuura aine orutookye rukye. Nkimanyi. Ku naagiire okwo naasiiba ninshaka, omushaija akora esente tinzireeba, nyowe niinye ntuura nindiisa abaana bangye ebinyiga. Bwo abaana bangye tibagiire kurwara enjoka mwana wawe tibarazirwaire. Niimanya hati ku bakiriho. Kwonka mbwenu tibwo ku naagiire kurugayo nyine akatookye nyekoreire, nshanga omushaija timmanya omukazi ahi yaamwihire. Kwonka ku naagiire kwetegyereza gye nti, nshanga ariko ebikaari. Omu nju yangye omu kitanda kyangye pa! Mushaho ku naakwatsire omushaija ku naamugira nti, Iwe mushaija we buzima naasiiba ngiire kushaka? Buzima ogu nikwo ebikaari waamwiha oku waamuta omu kitanda kyangye. Omushaija akahwayo yaanyirutsya, yaakwata empango ekaba eri omu kibuga, yaagira ati, Ninza kukwita! Atoohotoka aha ninza kukwita. Ku naatsigire bwaba omu mwazyo, naabandabandana naija naija mpora mpora niinyeta obwana bwangye. Yaagyenda yangwera. Mbwenu Ruhanga naatambira abantu mwana wa maawe. Ku naabaire ndi aho aija, aija n'ejambiya aku yandeebire omu mwazyo omu mwazyo. Aija n'ejambiya aija naanyirukanza muteera enduuru mbarooga murana ati n'enki? Ati waaba ota? Ku yaamuhuriire yairukanga yaagira ati waaheza garuka omuka ogu ndaakushara amaraka. Mbwenu hati niwe aine? Tinkumanya ahabw'okuba nyowe ku yamparabize ati oku bwaseesire naagarukayo ebintu byaba kaari, naayeta abaruraanwa baatiisatiisa byayanga, naayeta abanyabuzaare baabo baatiisatiisa omushaija yaayanga yaaremera ahari k'ebikaari. Ati niimwita ogwo mukazi tinkimwenda, ataahire kimwe kandi tinkimwenda. Yandahirira yaakomba ahansi yaagira ngu tarigaruka muka yangye. Reero abaana baawe waabanagaho? Naabanagaho naagyenda mbwenu shi amagara nigakira amagana. Mbwenu mwana we ku naanahika okwo, hangira ou naabuuza nti, Kwonka shi muganda wangye ogwo abayo? Angira ati, Reeba araara ati ari hariya, yaaba naamutsiga hariya naayombera. Hoona shi mwana we, oku nkuhurira abaana baawe oku barikubonabona, obu nkuhurira ngaaha ngu tibakurya tibakunywa abaana nibenda kubaita, ngu abaana nibaza owa ishentobo, ngu abaana boona ngaaha tibakurya tibakugira. Nga mwana we, tugyende oze kureeba abaana baawe obahuumurize. Huumura, huumura tugyende oze kureeba abaana baawe. Huumura. Huumura, tugyende. Hoona shi abaana baawe batakurya batakugira mazima abaana babonabone nk'abataine nyinabo. Omwana abana bangye nkabakwesera nkantwara mangu nibarya nibanywa kwonka mazima abaana bangye nibabonabona. Aha, huumura, huumura. Hoona mwana we. Ninye nakubaire ninsha nti reeba aha akatengye n'amaaya. Ninkureeba. N'amaaya aha tinyine eky'okujwara. Wangambira eki abaana bangi ndafeera kimwe. Huumura. Huumura, huumura, huumura. Kuba nabwisa Brian akamba nabonesa ku naherize kumuzaara Brian. Brian akamba nabonesa naza kureta nyina enda. Kwonka hati ku wangambira nyina enda yazeere. Yazeere kwonka mwana we reka nkutware kuri ahi nkuraara omugiga ahi yantiire. Kwonka nyowe abaana bangye nkabakwasa Ruhanga. Reka ngende nkutware ahi nkutuura ohareebe osobole okunkushusha reeba weena. Reeba weena okunkushusha mwana we. Reeba akakenda nkaka koona n'amaaya wareeba ahi nkuraara. Ndibwenda kwine hati kuwangambira eki abaana bangye Brian oku yayende kundetesa nyine enda. Mpurira ngu nabonabona mpurira obusaasi. Reka tugyende mwana wa maawe. Reka tugyende. Reka tugyende mwana wa nkutware. Reka nkutware owangye ohareebe. Reka tugyende nkutware. Oreebe owangye. Eh, muramu. Nyowe ndi muramu waawe. Turi muramu wawe. Nyowe ndi muramu waawe. Kuruga eryo izooba otagaruka kunyeta muramu waawe. Wagira ota eki? Naagira ngu kuruga eryo izooba otagaruka kunyeta muramu waawe. Habaireho ki? Noomanya ebi okozire? Waaza kwija omu ka yangye, okaija okaza kugambira omushaija ngu agume anteere. Nyeze ekika kyona tumukwatanise kureka kuraga omukazi n'okweyita. Tumurondere omubazi. Ndonde mubazi ki? Kibooko. Kibooko niyo ekubaasa abakazi. Omukazi ogu kanyita kibooko akanyita. Kw'okuba nondeeba nyowe nyetamu engoma za Sande, kuruga eri izooba oruge omu ka yangye. Oreke kwija kuza kugigambirira ngu banteere, banteere. Nyowe tinkuteerwa. Eka yaitu tezaanirwamu, nyowe nkugambire amazima. Etakuzanirwamu neezibirwa ki? Eka yaitu tekuzanirwamu ekakubonabonesa abaana baitu. Nyowe noomanya nainga tokumanya? Otanyetamu babigyenderamu. Nanye tokumanya. Ndikabikaari. Ndikabegambire. Gamba ebyawe. Nimbaasa kukukora kubi. Orikabegambire. Oze kugamba eby'owaanyu nyowe ongire ondigeho. Ahabw'okuba takwija kugira oti takwija kumbaasa. Ndekura, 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 ndekura. Hey! Hey, nenki kawiruka? Ah, ninye bwambe bumwe. Ogwe bare kinyamwaga. Yego. Hano si uko ukora tokuruha. Ah, ninkora norenga entura zange ziri omu kikande mwe ntinkuzombera. Entura. Bantu mwe. Hatsoriro. Ndire. Bana mwe wona se binahurire. Ebi nahurire iwe na nanka kabegambirewa. Oku wabihurire niko. Kunka sadi atanayenda shikari. Tinkumanya mbwenu. Mbwenu sati wowe omupurani yawe kintu. Hano nitiriho tibinshobire. Ati bikushobire kubikushobiire wasaramu waza omu ntura. Mbwenu hati nkore ki? Baryagumaho nayo. Mpereza amagezi nize nakugambe. Hona siwe. Ogwo omusaiza nomanya abakazi buyasya. Kandi nimbamanya. Waaba otefiireho nohora kufe. Kugira omuntu ura ebyawe bikandi. Ngambire mbwenu wabona onakureebire iwe ngambire ekikugenda Hona siwe abaana okumpurira eby'abaana noza kumaraho nabo. Abaana bo mbwenu bande Tibakurya amaraka. Bandi bati. Bisi waba wabwazire tokubamanya. Nimbamanya. Kasi hati oryota nabiriyo ebyana. Mbwenu hati mpa amagezi hati Baki banugabiise enkazi bo puranene. Aba bariya nabo mbwenu. Boona ni nk'oku okureeba nk'empunu omwoyo. Tokureeba ngu boona bemereire bati nk'amacumu. Ogira amagezi. Reero biino biise nti. Reka nkugambire. Ngambire. Manya na kabegambire kakiizayo omuka. Otyo? Kagambire omushaija ngu anteere ante aha kibooko. Ngu agira ata? Ngu anteere. N'engoma hati bakazihaho nibateera enanga ngu babe niwe bateera. Kandi tokora ngu nikwo Yamawe obwo si yanda kuteera taza kuteera we. Kuruga kata omuka. Nabe ndi aho. Hahwireho enaku nk'ezo. Esande nk'ibiri. Namubugana kabegambire. Kaza kunyera mu kisa. Katiyimuramu. Ogwe wena nkanyine nkora niga. Nakakwata nkakagambira. Eko kagambire. Yamawe kuza kugira kati katindekura. Nakabikora kagira kati kanyisuza. Aho tindetwaho. Nakirukangaho nefuka. Wakirukangaho nefuka. Yamawe kikankyenda kigatambikire. Egateme gari amaguru garikushaga endoso. Mbwenu eki nanda kugambira. Toryaha. Reeba oryaha. Eka neeza kukurema. Ogira amagezi mingi nk'endoso ya nyikiro. Nyowe naza kugambira. Waba ebyanje tokumanya ebyabire byahika. Nimbimanya byona. Ogira amagezi mingi nk'endoso ya nyikiro. Waba otagizire magezi. Iwe ronda passport. Koragibone. Esimu yange togiine. Oize onterere esimu. Kuriya hariyo omuntu. Nakyo enkoko orwara. Wagamba passport. Oronde passport. Empapura ezo. Empapura 3. Transport. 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 Egyo y'okuheereza omuntu owa motoka akakuta omu motoka akakuhitsyaho okuba noza. Niwe ozironde. Hati oize omfurasinge. Hariyo omufumu. Wahurira nibamweta Rurahusyaho. Wahika aha mugongo warenga oti ibaare. Ibaare. Enju ey'okutuuhuukiraho. Hariho akafuuha. Iwe obuuza oti owa Rurahusyaho ninka. Nosangayo n'abakuru. Mbwenu yo naza mbwenu. Iyo bakiriire. Rurahusyaho. Rurahusyaho. Korareebe ibaare hakubuzabuza. Wahurira? Iwe amaguru tugaine. Tugaine wareeba na purasipooti yaakuteganisa. Iwe amaguru tugaine. Oize ombiipingeho. Nkukyere, nkutware maisho na maisho. Ryari? Naakora orwakashatu. Orwakashatu n'orwamukaaga. Kwonka ahabw'okugira ngu ebyawe nikyenda obitangire haihi. Manya waaba otabitangiire haihi. Kwonka obwo naahikayo, Naheza kuhikayo transport nakugironda naheza kuhikayo naza kucureeza abaana cureeza omushaija n'ekika kyona. Naza kuhereza buri kimwe baro naza naza kuhereza akantu naketa bundama mpingure naza kubundama wahurira rero bariya bemereire bati ngu nibanyanya hari mawe haa ku orikureeba bagaruka omwawe kuza kukuragiiza oraba nogira ngu oriya tibarira Ninza kuba nindibata we. Iwe oyetereeze Orwamukaaga n'Orwakashatu. Yihamu amazooba aga. Kwonka oize omanyise, ombipingeho. Reero nyowe nyize nkutware. Nitutambuzaho n'ebigyere. Hoona se aba kunuya yoona na Rukandagye na Kasokembwa kuriya na Nyamiyanza tiyo batuura? Iwe wanda kugira ngu oze iwe ku orande kuhugira omu nturo, ebyawe nibifa. Kandi obu naakubona tiwaza kubitereeza, byaza kutereera. Oreeba akagaruka kwereeza omutwe. Nooza kuba omukazi obe baacureera omu ka yaawe. Hoona si iwe oraaguma naagyenda, abakazi nibagyenda nibagyenda, naiwe okaba waahuhiiremu. Hati si tokuguma omu baana baawe? Hati ekyo mbwenu naaza kukitereeza. Ebi wangambira eizooba, naaza kurutaho omutima nyize tugyende. Oize omu bipimo. Ekikuru nyowe niifa eka yangye kutereera. Kasi hati ekindi niki? Oriya mbwenu we naakikukorera. Bisi mwana we, nangwa wampugiza omu mboozi naiwe. Hati si ekibiina tindagiireyo. Kano beitu nsitame nta takumanya naanye ninkora oku nkara kuriya. Hasi mbwenu mukatensa. Tukatensa. Tusigariize okubagana. Ekigombe nikihendera nyenkyakare orw'okubanza. Orw'okubanza. Orwa nyenkyakare. Saaha zingahi? Taireho shaaha 10. Naanye nyine akasente kaabo aku naabaire nsigaize. Mbwenu nyenkyakare ka nkaronde nkatware. Nikyo kyakindeetsire naahika wampugiza omu mboozi kwonka nazo nizeetaagwa. Mushaawe ekibiina nakyo nookizamu oine amagara. Obanza oronde amagyezi ago, nyowe naakwibizaho nka munywani wangye. Noogaruka nooyogamu. Kare bambe naagyenda. Ogyende gye. Nituza kuba nitwesangayo omu kigombe. Ebiraakurateho nongambira. Ninza kuba ninkugambira. Ogu mukazi nawe yangambira pasipooti. Mbwe si pasipooti yaaba nenda kuza aheeru, yaaba nanda kuza nkahi kwonka ogu mukazi. Shwenkazi, naanyizire kukwebuuzaho. Shwenkazi nyowe ei twahika nyowe naashoberwa mbwenu. Ahabw'okuba shwenkazi omukazi yaatubonabonesa. Shwenkazi omukazi atubonaboneise yaatuhitsya aha muringo, naaronda n'eky'okukora kyamburira, naaronda n'ah'okuza habura ninteeka ebyokurya, ebyokurya tiwaabiteeka kubi obundi abitwima turaara kwe. Ndonzire eky'okukora kyabura nyowe shwenkazi ahi naahika naaza kugyenda naanyizire kureeba ngu ku waakuba oine nk'akasente okanguze. Naanye nze Kampala nze kubonabonerayo. Kwonka shi mwana wangye obu oza Kampala, hoona ka waaza kubonabona Kampala okwo oku nkubuhurira ebya Kampala, hati mbwe shi ogwo omukazi mwana oba waamuha gaapu? Kwonka hati shi enkazi nyowe nonda ngu nkore ki? Nyowe naaniinyenda ngu ebi byona ku biraareme, nze kuronda omushaija nshwere. Apaana, kandi ebyo nooba waayeyongyerera amakara. Bishi y'okumanya nimutoora owa shwenkazi yaawe, we torareebire oku yaabatwariize? Shwenkazi akaba naatutwariza gye, kwonka eby'okushoma nabyo bikarema. Noomureeba shwenkazi oku ari, aine n'abaana beeye, kwonka itwe ku twahikireyo okushoma kwarema. Hati nangwa okushoma kwo n'obu mwakuba mutashomire mwaronda ebintu eby'emikono nimubikora, nookora oihamu akasente. Kwonka nyowe eki naanindeeba, reka tubanze tuze kurya, tubanze twerundane nk'ekika. Nyete oriya murumuna wangye Kibanuka na munyaanyazi Kabegambire, tubanze tushutame, mubanze mutebeekanise eka yaanyu, ahabw'okuba mwaza kugira ngu murekurire oriya Kebikaari, mumurekurire eka, timurikufuna kibanja. Nangwa shi nkaza eki waagamba, baatuheereza ekibanja kyaitu nkazaho na banyaanyazi. Nitubaasa kukuzaho tweyambe naitwe tubone eky'okutuyamba. Kandi nkaabaire naabaire naaninkuyamba, nkuyamba nkureeta owangye. Kwonka omushaija wangye tayanguhi, ahakuba niimureeba nawe ashomiise abaana kandi oreeba ashomiise abaana, okabaire waaba nooza kwija okwatagana na baine nyoko. Kwonka hati omushaija wangye akigumire, we n'omuntu okazire. Naabaasa n'okukwehinduka nawe yaakureeba, noobaasa kuba waatuura n'okwezi nka kumwe, akwehinduka neehurire ngu yaakuteera nari yaakukora kubi. Nahati enkazi waana naazeho egyo eshaaha. Nyowe naaningira ngu iwe oikirize eki naakugambira, mbanze ndeebane na nanka ogu Kibanuga na Kabegambire, tubanze tureebeke ngu mwagorora enshonga z'ebibanja byanyu. Reero waamara twamara kufuna ekyo eby'ebibanja byanyu twabibatebeekanisa baabibashaturira mwamanya ngu naitwe niturabaha na bariya nibarabaha. Reero tube nibwo twananka, tube nibwo twagumizamu n'egyo enshonga y'omushaija wangye. Nindeeba oine nk'enaku nyingi kwonka ebyo birugeho eby'enaku nibiija kuhwa. Nyowe twaganiira twabiganira, imuka otaahe nkushendekyereze. Nyowe ku ndaareebane na barumuna bangye na banyaanyazi, enshonga twazizamu, hati nitwija kuba nitureeba eky'okukora. Kare mbwenu ompeereze aho mazima tinkagyenda, ahabw'okuba nindeeba mukaashootorwe tinza kufa. Kwonka kare kare. Kodi kodi wange muriyo Kuriyo mazima kwakwatire. Oro muraro yaho Shani yokuba mubwire kuriyo mugumire akatebe kengoro dakashira Hapana kanta kamureberesha. Kati beturagine kushangana aha. Yego. Rero akatebe nkakositama. Kare. Kare gambira arumu. Arumu. Nuko mwete kuganira. Kwete. Iyo ni kwega mwana kona Bakusemera. Uriyo. Bakusemererwa kibana. Uriyo kare gambire. Oro. Oro je. Agani. Njao. Urarota. Njao ngumi. Uko mwaka nebro. Niwe bukuriki. Tubereze. Turara je. Nka twategereze kengoro tube turagenda tushangana aha kwawe. Tuganira abana abakutura nabo. Abana. Mwene ariyo nandakwiye. Ariyo nandakwisha. Nangwe niyo akererwa atakabe yashikira aho. Turiyo. Turiyo. Twakwakira Twakwakira. Mwashemererwa nanjye. Horo. Horo je. Agandi. Uriyo kengoro. Horo. Horo. Uriyo kengoro. Wanjye. Kariyo wakerewe. Ona turagana turafuka kwisha. Wabare kukimpise unashi bakibanuka. Okukumanyisa ngu twije kunuya kandi okagaruka okansiga otandabire okyakimanyisa kyekyo. Mwana we okusiga kunana ikanta muhanda nore kunjira amaguru mabi. Hati mbona wa lift mbwe naniza kurinda kandi umuhanda urugumanya nco natuma nakusiga. Aruki. Nuko nabareba n'inzuka. Ube wayo. Mbe nayeberwe. Konka niyo Noye bwabusha. Ona shiyo noye bwashonga nkezi ubuzima oye bwo oza. Adera. Adera. Leta akachai, letera abashwankazi yawe chai banywe. Katikisira nshonga. Adera. Chai yabura. Ba yabana niyo yabareba. Leta chai. Banga chai bashwankazi bazokunywa. Nibo baterera baterera. Wanje. Niho chai mutagindetera niho nananywire ndeke. Weziwe niyo ndetera niyo ndikubi. Uweza bakuletera. Nija akashara wena abashwankazi yawe akachai banywe. Mwenu nakwaba obunanga akachai. Banywara usiye tuzigamba nshonga. Nimba nimugamba kakunywa kwanje nikubaremesa okukunanga. Ate na munonga tumibyo ninywa akachai mwaza mutumukenda. Kabegambire nyenda twaza kurwata zo mu nshonga z'abaana. Iwereka kushitama aho kaba omushaija mukuru. Rero abaana bakaza kurya bakabonabona. Kibano goryampa abaana mwabareka babonabona. Mwene nyo wiwe munyanyazi niwe mukuru. Niwe basigira omukako omuntu mukuru. Hati takagaha tugende twete munyanyazi yitwe abana bareke kubona temukumanya ninye nababandizeho. Ati nyenda kubabuza. Ati omwiza ageze enshonga bagendire munabimanya. Kashi bagendire munabimanya kitwe twagenda kutubanze tutensa niwe niwe mukuru witu. Ebituraheze kutensa twarga twaramugambira nawe takarengaho. Niyo mukumvuna. Nyebintu ndabigire. Nangu n'omukazi akenda kunyita. Urugeri izoba urwo mukayange. Bareka kwiza kuza kugigambirira ngo bantere. Nyo tinkuterwa. Eka yitu tezanurwa mu amazima. Etakuzanirwa mendeze birwaki. Eka yitu tekuzanirwamu abana reka kubonabonesa abana bitu. Nyowe no manya ninga tokumanya. Otanyeta mubabigenderamo. Izina ryanje norumanya. Nanye tokumanya. Nanye tokumanya ndikabegambire. Nimbasa kukora kubi. Kabegambire ebyo noza kubigambira nyokwiba. Kabegambire oze kugamba ebyo wanyu niwende ongera ondigeho. Ndekura kuza kugira kwiza kumba. Ndekura. Mwe hati nunda tukureke. Tuzeyo tumushange yoweye ninga. Byari by'ebintu ebi twena tubyimukiremu. Nomwa kwenda muterere n'esimu konka. Tureebeke twena tubirimu. Hati noomanya eki twaza kukora? Reka nyowe muteerere esimu. Muteere. Ahabw'okuba twatamuteerera esimu akaija, ebintu ebi tukuza kubikorera weeye oriya mukazi weeye. Nk'ebi noobireeba. Mbireeba. Hati nikyenda tubikore oburyo. Nikyenda tubitemu amaani. Tubitemu amaani. Ahabw'okuba abaana. Turayinga buri shaaha. Abaana babonabwine munonga. Babonabwine ninga babonabwine. Mbwenu hati imwe nimwenda ngu tugume aha tusitami. Babigyendeiremu. Abaana baitu babonabone. Babigyendeiremu. Hati shi oriire ota? Nabwo esimu. Nyowe ndiyo ndi aho naanye tinyine nshonga. Kwonka ahu ori, naanye ninkushaba tinkuhurikiza gye ahu ori ronda netiwaaka nkugambire. Ee, waagibona. Hati eki naanye ndakukugambira, naanyenda ngu onshange aha kwa Kabegambire. Nshange aha kwa Kabegambire haine eki nkwenda kukuheereza kandi orahuke omu bwira ahakuba niinyenda kugyenda. Ahabw'enki mwine Kare kare kamutegyereze. Yakugira ngu aije. Hati mbwenu mbabigyendeiremu yaaba naija. N'ekintu eki nkureeba enshonga empango. Omwana aizire owangye naarira amparahiize. Ebi angambiire anyizire ngu atuuriyo naabonabona. Hati omwana oku angambiire, abaire aine ebintu bibiri. Abaire nayenda kuza kuronda emirimo kandi emirimo ku eraabure akaza kushwerwa. Naanye naamugira nti mwana emyaka emyaka ei orimu tokabaire w'okushwerwa. Reka mbanze nyete murumuna wangye Kibanuka na Kabegambire nibo baatsigiire eby'obukuru tuze omu nshonga tureebe tumurondere abaana eky'okukora ahabw'okuba abaana tibakuza kubonabona Kabegambire na munonga niiwe ekirikukwataho. Hati nyowe abo abaana ebi ebintu mbigiiremu akaire kaingi. Mbwenu hati abaana abo tubaihoreze omu b'amateeka. Otakabataire omu by'amateeka nooreeba abo abaana niinye naababandiza. Mbwenu we babigyendeiremu ku araabe naabonabonesa abaana. Abaana nyowe nkatuura nabo abaana ku yaarinda orumwe tihaine n'eki yampiire. Nkabareeta abu naareetsire ondiijo ou naatsigire omu karwaire naamushaba n'esente ngu ampeereze ze kumuraguriza yaaziinyima. Mbwenu eki turaakore hati ku araahike aha Eki turahike nitumugambira twaheza kumugambira ngu abaana nibenda ebintu byabo tubibabaganisize ku araaze kugira ati manya manya nyowe ebibanja tibiriho abaana tubakwate tubatware omu ba chairman amateeka gabe nigo gagira gata? Gavumenti ebe niyo yaabaramura ahabw'okuba tihariho kugira ngu omwana abonabone ebibanja byabo biriho kandi kuza kugira ngu naitwe baze kutubonabonesa nkaitwe nka baishenkazi nainga baishenka. Onasha omukazi ka yaatubeera omukazi obu twatoora onasha omukazi ka yaashangira abaana bari omuka ahabw'ekyo nangwa abaana babigyendeiremu Osiibire gye? Webare kwija. Osiibire gye? Mwasiiba mutashi? Akatebe nkaka. Mwarara mutashi? Nanye ndiyo. Mbayo. Haza nawe ku washwire omukazi waawe wanyerera taata maawe akakuboneza. Hoona shi okuteerera esimu nihagyendera emyaka engahi aho? Hati shi wagira ngu ori wenka ka muri mwingi mwine orukiiko ninga mutaayairiine? Nyowe naanimanya ngu naanyenda orahuke kwija ahabw'okuba naamanya ngu babigyendeiremu naaheza kukugambira ngu turiho bingi noobaasa n'okwanga. Aba ari nshonga shi? Twaba nitwenda kuza omu byawe n'abaana baawe, abaana baawe beitu tokureba ngu babonabwine munonga. Bishi iwe nooguma ori nk'okureeba eby'omukazi waawe hati. Ogume aha ka emwe abaana. Twaguma twakuteerera esimu ogume orahuke kutuhika. Kashi naija manye nk'oku mwanteera esimu. Haza mbwenu twaba twija. Eby'abaana naataguma. Noobimanyaho ki? Hati shi abaana babaire ki boogira ngu eby'abaana byawe oti noobimanya? Mbwenu abantu okubareeba oku bakushusha. Omwitsa aizire owangye. Ebi angambire omwana naarira. Omwana yaaza kutoroka aze Kampala ngu naaza kuronda emirimo ori aho toine eky'okumanya. Hati nibyo byatureeta. Eshaaha ei turikwenda tusibe twamariiriza enshonga. Agyendeiremu ka ntaizire owaawe ntakugambiire abaana. Nka ndakugambira enshonga zoona okashanga ndakugambira. Okacwamu ki? Mbwenu nibashoma? Abatakushoma hati iwe noogira ngu bari omuka? Mbwenu obwe nibashoma? Nibashoma? Nibashoma. Ata nibashoma. Nibashoma nkahi? Oriya omwana aba ariyo naaza kutoroka naaza Kampala ariyo ngu naaza kuronda emirimo. Mbwenu oriya omwana w'omwishiki Ku naabakuhire titurabazana. Reka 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 kungaruza omu by'enyima nongambira ngu abaana ngu nkabareeta. Abaana hoona nkabaorora emyaka engahi mwana we? Hoona mwana maawe obutasiima abaana abu naihire aha mwaka gumwe naabasya aha myaka etaano nimbakureetera noogira ngu nkabakureetera. Hati abaana tinkubagariire obwishiki otakangarura otaringaruza omu by'enyima Mutwaze mpora tuganire enshonga mureke kuhugira. Manya nyowe ekigyendererwa ky'okukureetera abaana ky'okutoorora ky'okugira ngu onyorore abaana baawe nkaba nimboorora ku naareebire waagira omukazi naasharamu naagira ati ka mbareete nabo bagume bakuyambe omukazi aboorore hati ku waaheza waaza kubabonabonesa omukazi yaaza kubabonabonesa. Teyange. Hati mbwenu ku yaaba eka yaawe. Nimwenda ngire nte omukazi. Orangwa ebintu bikuremire. Mwite omukazi. Ronda ab'amateeka. Waaba norangwa ebintu bikuremire tokweshariramu. Hati itwe eki Iwe tugambe ekyorakore ekyorakore gyenda abaana obeete tusige twabashaturira ebibanja byabo obibakwase ekyo ekyawe ogume nakyo n'omukazi waawe n'abaana baawe abu oine maawe enkundwakazi. Mbwenu abaana abu mugamba bari nkahi? Tubiine. Kandi warangwa hati omwishiki taizire owangye. Mubareete. Waza kukibaha ekibanja? Mubareete. Twakubareeta. Tutairemu amateeka buzima nabaasa kwikiriza. Beitu ori omukazi owaawe naakunda? Nakunda bisha ebibanja tarabishangireho. Nakunda ebibanja n'ebyangye. Kibanuka. Mureete abaana bangye. Mwetware omushaija mutamuteeza puresha. Mureete abaana bangye. Manya kimanyisa ku oriba washwire omukazi ngu abaana obareke kandi akashanga abaana obaine. Mbwenu iwe togira bwengye ku oba omushaija omukazi akakuroga akakukora. Abaana mubareete nikyo naasharamu nyowe eby'ekibanja mume mukiregireho nyowe mureete abaana. Babyendeire. Omukazi ku yaashukira ebyokurya omu byokurya by'omwana okakora ki? Okanona ngu nkore ki? Akabishukamu ki? Omukazi nka nakugira nti nyowe mundeke. Omukazi tokumumanya. Bwaba n'obwakubugana akakuniganiga akakukwata akakuniga omwita akakutera aha kitongo okaguruka ekitongo akakuhanza omu mboro ekahendeka. Mbwenu nogira nyowe iwe ori omuramu kandi shi nowe owakutura nabo owamushwire nogira ngu nakora ki? Bishi noza kuguma aho. Oza omu b'amateeka shi bakakukora. Nobwe tuza omu b'amateeka. Mbwenu abaana bawe noza kubabonabone. Hati ninza kutabariza owaki omu by'amateeka eka n'eyangye. Mbwenu hati Mureke abaana nyowe nza kukura nabo eka yangye. Mbwenu hati orinzire ngu babanze Abaana nibaza kuguma nibaguma. Ekikuru imwe mugyende muze kureeba aby'amaka ganyu. Eka yangye nyine oku ndagitereeza. Hati itwe byakuremire nituza kuza omu b'amateeka. Twaza kubita omu by'amateeka. Nimuteeka yangye. Mureke mumare eby'owanyu. Mureke abaana bangye n'omukazi wangye. Koraza wabura kushoboorora. Abaana n'abaana kwita abaana Ebyangye timurabibaasa. Manya ati waza kugira ngu turabaze twaturiyo tukuyamba nituza kureka nawe akwite n'okwita. Ahabw'okuba abaana abakuru abaana abakuru nibo bakuru. Abaana nimumanya ahi bari. Abaana tubamanya ahi bari. Omwishiki wangye iwe utangaruza Mbwenu mwamwise kunjuma. Ushaka kurema kushoboreka. Hotoka hotoka.